2021 hk'awꞈ February ha pa 21 nyi, shiˉ nyi, faˆ nyi, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ 23 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 1 leh 3. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ. Zuhꞈ mvuhꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ hk'aw yawˇ ngaˬ htaꞈ g'aˇ jehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Kehˬ daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ po teˇ hpaˍ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ leh, yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e ngaˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh k'ai-oˬ. Bawˇ shiˍ hteˆ eˍ daꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aw lo hteˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ baˬ lo chehˇ leh maˍ piˇ chehˇ ve hk'oˆ, niˇ pyaˆ maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh g'a g'aꞈ te ve yoˬ. Niˇ pyaˆ k'oˆ ve hk'oˆ daꞈ k'o, bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ chi nyi sha leh g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hoˉ yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ laˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ. Zuhꞈ mvuhꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ hk'aw yawˇ ngaˬ htaꞈ g'aˇ jehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Kehˬ daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ po lo yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ leh, yawˇ ka tiꞈ te taˍ ve hk'e ngaˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw k'awꞈ sheh k'ai laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo teh tcuh leh, G'uiˬsha-oˬ, kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lo sheh k'ai laˇ k'o oˇ k'ai ve, zuhꞈ mvuhꞈ nawˉ lehˬ cawˬ kuiˬ lo k'ai tcuh laˇ k'o oˇ k'ai ve, k'oˆ gaˇ ve yawˬ teˇ hkeh yawˇ shehˍ hpaˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve k'o, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Oˇ hk'e le te ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve Yawˇshuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ awˬ hoˉ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo bawˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'uˇ suhˍ lo tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ g'aˇ, yawˇ maˇ shiˍ kaꞈ, yawˇ maˇ te g'a kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ taˆ leh g'uˇ suhˍ lo k'ai tcuh leh G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a ponˬ laˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ mvuhˇ Hkaˍnanˍ lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma tawˍ laˇ ve, iˉ kaˆ hkanˍ maˇ g'a. K'o, Yawˇshuˆ ve awˬ co htaˇ Yawˇdanˍ g'uiˬ chi uiˍ jaˇ leh hkanˍ maˇ g'a ve hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ taˆ paˍ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh, iˉ kaˆ hk'aw huˉ-a htaˇ, yaꞈ la chehˇ ve iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ deh sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo goˇ lehˬ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ hkanˍ k'ai taˍ ve yoˬ. Yawˇdanˍ g'uiˬ ma aˬ htoꞈ ma pa taw jehˇ ve le. G'uiˬsha-oˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ geh G'uiˬsha chehˇ leh oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ htaꞈ tawˍ taˍ piˇ ve pa taw, yawˇ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'uˇ suhˍ lo k'ai tcuh pa taw iˉ kaˆ chi htaꞈ hpanˍ k'ai g'a ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ tuˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ uiˍ jaˇ ve laˇ venˇ tawˍ laˇ ve yoˬ, ca bawˆ maˇ g'a, yawˇ laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ taˆ leh teˇ nyi teˇ cawˇ, nyiˇ nyi nyiˇ cawˇ, hkawꞈ nyi hkawꞈ cawˇ, suhˍ nyi biˇ la k'o suhˍ cawˇ cawˇ leh G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ bawˆ tuˬ maˇ loˍ, laˇ ve lonˉ paˆ ce ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha lehˬ laˇ ve kawˍ taˍ ve htaꞈ paˆ baˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ htaꞈ maˍ bawˆ g'aˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ceh teˇ maˇ heˆ sheˍ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chaw ceuˬ suhˍ ceuˬ chehˇ ve, chaw ceuˬ suhˍ ceuˬ ve chi teˇ hpaˍ chi g'aꞈ yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ leh awˬ geu nawꞈ ve pa taw g'a bawˆ tuˬ ve haˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ lehˬ, chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh bawˆ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi-oˬ, a jaˍ lo hk'oꞈ hk'oˆ jehˇ taˍ k'oˆ leh, mvuhˇ nyi htaꞈ kaꞈ jehˇ taˍ tcuh ve awˬ hk'aw lo, chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'a taˍ ve yoˬ. Chi hk'e te bawˆ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai tcuh, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha g'uˇ suhˍ k'ai laˇ k'o, yaꞈ la chehˇ ve tawˍ ve Yawˇdanˍ g'uiˬ ma kaꞈ jehˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha g'uˇ suhˍ k'ai laˇ k'o, kawˍ taˍ ve laˇ ve lonˉ kaꞈ paˆ ce sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha g'uˇ suhˍ lo k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ g'aˇ taˍ dawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha g'uˇ suhˍ ngaˬ hui maˇ ca chehˇ heuˆ tuˬ a yeˇ uiˍ ve, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ G'uiˬsha chehˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha g'uˇ suhˍ k'ai tcuh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hoˉ te tcuh, G'uiˬsha htaꞈ maˍ tcuh, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo hk'a tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 10 awˬ hk'aw k'oˆ ve, chaw hk'awˇ laˬ ve awˬ hiˉ yuˬ tuˬ luˉ yuˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ ve chaw yawˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, biˇ lawꞈ ve awˬ bon piˇ tuˬ laˬ ve tehꞈ k'o, chi pa taw daꞈ ve yawˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'uˇ suhˍ lo k'ai tcuh ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ nyi sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hoˉ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ teh ve le. Jawˇmawˇ htaꞈ teh ve laˇ, hpu shi htaꞈ teh ve laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ teh ve laˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hoˉ teh ve laˇ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo taˇ teh. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha htaꞈ teh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a tawˍ taˍ ve hk'a haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ chi ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu taˍ ve cawˬ ve pa taw, yawˇ ehˉ leh yawˇ shehˍ hpaˇ hk'aˇ suh hk'a htaˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi le le k'ai-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ k'aw ca maˇ mawˬ htaˇ, ngaˬ hui k'ai ve lehˬ maˇ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo nawˬ k'ai ve k'o, yaꞈ k'aw lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ponˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ maˇ tawˆ leh k'ai maˇ gaˬ hpehꞈ la k'o, teˇ hkui huˉ taˍ leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai tcuh tuˬ awˬ pon loˍ ve law. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve saˍ laꞈ yoˬ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ paˍ kaꞈ yoˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ca pa teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ puiˉ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ chiˇ nyi leh laˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ gu laˇ sheˍ. Nawˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui yaꞈ k'aw awˬ leh hk'a gaˬ k'ai gaˬ hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Nawˬ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.